nochi, bon bini den Power News. Awe ta un dia ku Aruba ta pendiente di informenan di loke ta susodiendo rond di nos i Power News ta kla pa konta bo den un forma básiko i neutral. Ami ta Julissa Margarita i notisia ta kuminsá awor. Aruba a lanta cu un sabor amargo awe despues di detencion di Antonio de los Santos Lantigua atrobe. Djaluna anochi, patruya di Santa Cruz atento a tuma nota di un auto bahando Ser Cristal y a dun'e ordo pa para, pero e chofer di su banda a dicidi di no para y eynan a start un persecucion. Cuerpo Policial a pidi pa refuerzo y na altura di Veld di Britania na Piedra Plat E auto aki a keda pegá i polis a bloki'é di biaha. Ofisialnan a bai na e auto i a haya un hòmber sunú i un mucha menor di edat tur spantá. A resultá ku e mucha muher ta yu di kriansa di e hòmber aki. A notifiká reshèrsh di e kaso i e hòmber a wòrdu detení na e sitio. E auto a wòrdu tumá den beslag ku por sierto ta auto di kompania unda ku e hòmber Antonio de los Santos Lantigua ta traha. Vocero policial ta duna version di e echonan. En berdad e anochi nos patruyanan di Santa Cruz a bai haci controle na altura di Cerro Cristal y ora cu nan bai over para un auto V 21 61 si mi no ta equiboca e persona aki a dicidi no stop. A cuminsa un achtervolging caminda cu den diferente parti ki banda nan Pacifico, Bright bayendo ariba el a wòrdu persiguí i nan el a wòrdu será kaminda ku el a drenta den e tereno di Britania kaminda ku e persona ki a wòrdu detení. Ora a bai over na detenshon a diskubrí en bèrdat ku e persona ki no tabatin paña bistí i ku probablemente ke tabata un menor di edat. Einan mes el a wòrdu detení i hiba warda pa mas tuma mas deklarashon. En bèrdat e mucha menor di edat mi ta kere ku e ta kondenabel i kastigabel pa lei i kondenabel pa nos komo ser humano i mi ta kere ku nos tin ku tuma e medidanan nesesario kontra dje. Nos trabou ta pa detené, nos ta traha un proseso verbal kontra dje i e trabou di Openbaar Ministerio i kues ta pa kondená e persona aki. Wak, atrobe manera bo bisa bo wor, nos trabou ta detené e personanan aki, nos tin ku buska mas prueba ku posibel kontra e persona aki. E trabou di fiskal ta pa hiba e kaso dilanti hues i eksigí un kastigu. I na final hues ta esun pa kondené. Dus nos trabou, nos úniko tarea ta pa traha un proseso verbal i entreg'é na Openbaar Ministerio ku lo ku lo wak si ta hiba dilanti hues si òf no. Den e kaso si en bèrdat e tabata envolví den pasado kaba, mi a komprondé esei, pero mi no por konfirmá esei te ainda. Dus awor aki mando polisial ta bezig ku esaki i nos reshèrshnan di KZP tambe ta bezig ku esaki. Comunidad di Aruba completo ta pidiendo Ministerio Publico pa e cabes di Santos La Antigua un castigo severo unda e homber aki no por haci daño na criaturanan inocente nunca mas. Aruba conoce su di ocho morto den trafico. Tabata seis ora y cinco di awe mainta cu e melding a drenta di un accidente fatal unda un pick-up aparentemente lo a sali dilanti di un brommer causando un impacto fuerte. Na yegada a tuma nota di dos persona benta riba caminda, un di nan cu no tabata duna señal di bida y e otro den un estado critico. Vocero policial ta duna detaye di e sucedido. En berdad, seis ora y cinco mel drenta via Centrale Post cu na altura di Elmar Hato bayendo abou, te kruising cu Caya Musica, tabatin un dalmento entre un pick-up Isuzu y un brommer. Ariba e brommer tabatin dos pasahero. Ora a yega ter plaza en berdad ta bin constata cu un di persona ey no ta duna señal di bida y e otro tata gravemente herida. Esun gravemente herida a wordo hiba cu maximo urgencia pa hospital y esun e bounan a wordo constata morto seis ora y cuarenta y cinco dor di Dòkter Peterson. Su nomber ta Ronny Ramirez Santana, naci dia diescuatro di mei aña 97 y procedente di Republica Dominicana. For di aki Cuerpo Policial ta extende forsa na e famia cu algo repentino asina ki bo no ta verwachta y da momento Dios lo duna forsa pa pasa riba dje. Power News ta manda palabra di sincero condolencia na famianan di e fayecido. RST y PG Nobo Van Dam a avisa cu e tey aki pa defende interesnan di Hulanda y ken cu interveni den esaki lo tin consecuencia. Den un investigacion penal bao guia di fiscal, conduci pa Landsrecherche hunto cu RST y Cuerpo Policial, a detene sospechoso Kenrick Tromp di 37 aña di edad. A hasi entrada na su kas i a tuma ophetonan i data carriers den beslag. Tromp ta den servisio di gobièrnu komo IT manager na IASA, spesífikamente na servisio di inmigrashon na aeropuerto. E ta wòrdu sospechá di trafikashon di hende i falsifikashon di dokumento. E investigashon ta andando i no ta ekskluí ku lo tin mas detenshon. Nos ta bai pa nos promé korte komersial, ora nos bin bèk nos lo tin mas informashon pa bo. No perde bo tempo ni malgasta placa. Bishita Automax Auto Parts, na unda bo ta haya tur sorto di parts pa pone bo auto den bon condicion, incluyendo car suspension, front axle, electric system y mucho mas y p'e marcanan mas renombra di mundo manera Hyundai, Honda, Toyota, Daewoo, Mitsubishi, Suzuki, Chevrolet y mucho mas. Pasa bishita nos na Shiribana na Paradera net dilanti di Big Bird Speelschool. Automax Auto Parts, e amigo numero uno di bo auto. Nature's Discount, e solucion pa bo nutricion. Nature's Discount ta ofrece un variedad amplio di e ultimo productonan y di calidad halto. Nature's Discount ta e miho surtido di suplemento y productonan natural, vitamina, mineral, yerba natural, cuminda organico y gluten free, suplemento pa baha peso, suplemento pa potencia sexual y sports nutrition. Nature's Discount na Palm Beach, Cero Blanco y Pos Chiquito. Nature's Discount, bo cas di nutricion cla pa sirbi bo miho. Nos ta biba den diferente mundu. Den un mundu di video i potrèt pa kompartí momentonan inolvidabel. Otronan di kompartí storia pa orasnan largu ku amigonan ku ta leu fo'i kas. Otronan di hunga wega sin stòp te ora bo gana. Den un mundu di anochinan largu yená ku músika pa fiesta sin fin. I e mundu di aventura, hasi lokura i kompartí bo eksperensianan na kaminda. No ta importá kua ta bo mundu. Seter su paketenan di Postpaid You ta bo opshon ideal. Ku Seter Postpaid You bo tin tur kos den un solo bundel. Pasa na kualkier di nos teleshopnan òf Seter Store i apliká. Seter. Creando conexion. Wara wara, como ke men tres Baconator? It's Baconator, mood detector. Ok, den ki mood ami ta awe? Con bo ta sinti awe? Dushi! Baconator cu ne? Wendy's! Baconator sriracha! Dushi! Bacon and blue na? Wendy's! Tambe nacho chipotle! Tur bo por pidi cu loaded fries! Sin pica, tiki pica, hopi pica, hopi pica! Con bo ta sinti awe? Dushi! Nacho chipotle! Wendy's! Baconator sriracha! Dushi! Bacon and blue na Wendy's. Baconator, pasa mi sacudi. Wendy's. Parlamentario di e partido Berde awe a toca e tema di loke pasa ayer anochi na Piedra Plat unda detencion a cay di un homber cu a abusa di su yu di criansa. E parlamentario ta elabora riba e castigonan cu a haci cambio riba nan na aña 2012 den Parlamento. Na promé lugá mi mester bisa danki na Cuerpo Policial cu tabata atento y por a pone man rapidamente riba e persona aki y locual ainda ta mas remarcabel ta cu con ta bisa na spañol a haye cu las manos en la masa hopi literalmente y nos tur por a wak tambe riba medianan social cu mi ta kere no ta un Fiscal y no por tin un huez na mundo henter cu por duda den e culpa di e persona aki. Nos por lesa tambe den medionan social cu hendenan ta hopi disgust di locual cu a pasa, locual cu completamente nos por compronde. Hopi tambe ta punta dede na Parlamento di Aruba, ya nos tin natuurlijk nos tin nos lomba hancho nos mester por ku hopi kritika, pero tòg mi ta bin dilanti si di bisa ku nos a hasi lokual ku ta den nos man pa hasi te awo, ya algun aña pasá kaba ku e lei di e ta si mi no ta kiboká mi a skibi e datum e ta ya kaba di 2012. E ta lei di 27 di april 2012, unda ku minister a presentá nos vários kambio den nos kódigo penal i un di nan ta unda ku a hisa e kastigo pa abuso di mucha. E tabata na ocho aña, a his'é te ku 12 aña i despues a bolbe his'é atrobe den un otro artíkulo, artíkulo buki dos, artíkulo 210, insiso dos, ta duna lokual ta yama na hulandes un strafverzwaring di un tersera parti. Esei ke men ku e kastigo ta 12 aña, ku un tersera parti e ta yega te un máksimo di 16 aña. I ki ora ta duna un strafverzwaring? Ora ta trata di un relashon entre e víktima i e abusadó di konfiansa, pues sea ta su mayor, tambe su su stiefvader òf stiefmoeder, un dosente, un coach, un lugá unda ku bo por a pensa ku bo a hib'ele, anto e ta safe einan, e persona ku a traha einan a abusá di e mucha, tambe nan ta haya un tersera parti riba e kastigo ku ya nan por haya. Pues hasiendo asina ei e máksimo pa pa abuso di mucha te na 16 aña. Gobierno di Aruba, Gabinete Mike Eman dos, a haya su di tres mocion di desconfiansa di Hulanda. Esaki ta bina e procedura pa scoge un gobernador nobo pa Aruba. Nos ta bai pa nos segundo korte komersial. Ora nos bin bek, Greg Cruz ta trese pa bo informashonnan di deporte. E promé steamer ku bo por tene den bo man ku tin e Karcher Cleaner Performance, diseñá pa limpiesa profundo di flur i superfisie, rápidamente ta transformá e trabou duru di limpiesa usando nada otro ku awa. Esaki ta e manera apropiá pa hasi bo kas limpi. Buska di bo awe mes na Caribbean Fasteners. You keep playing where you shouldn't be playing. And you keep thinking that you'll never get burned. Ha! I just found me a brand new box of matches, yeah. And what he knows you ain't had time to learn. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days, these boots are gonna walk all over you. La petite robe noire, my new couture dress, Guerlain. Yes! Awo bo ta truth of bo ta deer? Deer. Awer mi ta deer bo, klik riba VOD. Deer abo tambe di klek riba e VOD riba bo remote i escohe entre un gran cantidad di pelicula i seri. Wak nan ki ora cu ta i cuanto biaha cu bo ta desea den un periodo di 24 ora. Mi ta deer bo tambe pa klik riba VOD. Setar. Creando conexion. Preview. Ami ta Greg Cruz, aki ta informenan deportivo pa awe nochi. Melanie Weaver a logra triunfo ku e Annual Awards High Point Reserve Championship na Florida. For di Florida Paso Fino Horse Association e atleta Melanie Weaver a risibí e Annual Awards High Point Reserve Championship. Esaki pa su presentashon den Junior 2016. Esaki ta hasi ku Melanie un biaha mas ta pone Aruba su nòmber na halto na Merka. Mester remarká ku Melanie tin mas kampion mundial den e temporada aki. I tambe un pabien na Igor Kok, Melanie mes i henter famia pa ku e logronan aki den 2016. Biaha di informe, atletanan di bodyboard Jeremy Loopstok i Randolph Kok lo kompetí den e Gran Canarian Front King Pro 2016. E dianan dje sinku pa 31 di òktober próksimo esaki lo tuma lugar na Gran Canarian Front King Pro 2016 na Islanan Canarias, Spaña. E dos top bodyboardersnan di Aruba Jeremy Loopstok i Randolph Kok tambe lo forma parti di e evento aki komo number uno i number dos ku ta riba e ranking di e Federashon di Bodyboard di Aruba. Kambiando di informe pa loke ta trata BMX, den fin di siman a tuma lugar e Third International Banco di Caribe BMX Challenge na e veld di Streetwise na San Nicolas. E tabata dos dia di competencia di coredornan di Aruba, Corsou y tambe Venezuela. Un bon competencia riba un super bon nivel y bon bishita. Pabia na Rough Riders Aruba, organisador di e Third International Banco di Caribe BMX Challenge y tambe pabia na tur esun cu a cay den premio. Pa mas informacion bishita e Facebook page di Rough Riders Aruba riba Facebook. Pa loke ta trata informe di deporte internashonal, Major League Baseball, Cleveland Indians ta sweep e best out of five for di Boston Red Sox, ganando Boston ayera ku e skor di 4-3 i asina tambe ta bai topa Toronto Blue Jays den e League Championship Serie. Game one ta djabièrnè ocho, es kuater di òktober. Tur esaki bo lo wak via Power TV. Aki nan un recap di loke a pasa ayera entre Cleveland Indians i Boston Red Sox. Game three of the ALDS between the Indians and Red Sox. Cleveland going for the sweep at Fenway Park. No score in the fourth. Tyler Naquin comes through with a two run single off Clay Buchholz. Cleveland takes a 2 0 lead. Now 2 1 in the sixth. A man on for the former Red Sox, Coco Crisp. He delivers a two run homer off Drew Pomeranz. That makes it 4 1. Now 4 2 in the eighth. Hanley Ramirez with the RBI single off Cody Allen. It's a 4 3 game. David Ortiz pinch run four at second base. He leaves the field for what could be the final time. Xander Bogaerts up next, trying to make sure that doesn't happen, but he lines out to second to end the inning, ending the Red Sox threat. Last chance in the ninth, two on, two outs. Allen gets Travis Shaw to fly out to end it. The Indians hang on and win it 4 3 and sweep the Red Sox, advancing to the ALCS to take on the Blue Jays. Josh Tomlin, five plus innings to get the win, allowing two runs. Tyler Naquin, just the second Indians rookie to drive in multiple runs in a postseason game. Game one of the ALCS is Friday when the Indians host the Blue Jays. Esaki ta tur pa loke ta trata informenan deportivo pa awe nochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. Reunion pa trata renovacion di Uncle Louis Store na San Nicolas a caba mesora. Djaluna a tuma lugar un reunion den sala di Parlamento pa loke ta e tema di fondo di monumento cu a bay completamente robes despues cu ningun fraccion den Parlamento a cumpli cu e reglanan manera mester ta. Presidente di Parlamento, Mervin Wyatt Ras, ta splica kico a bay robes. Ora ku nos a habi e reunion mi a konstatá ku no tabata tin miembronan di parlamento ku a inskribí pa asina nan por bai hiba palabra. Anto e ora mi a bisa ku mi ta konstatá esei i di parti di e miembronan mi a wak rònt niun miembro tampoko no a lanta ku e intenshon di bai hiba palabra. E ora mi a bisa wèl a base di esei mi ta sera e lista di orador i e ora despues mi a haya diferente miembro di parlamento ta manera un style di kritiká Como si fuera cu ta ami ta bay cera e reunion of cera nan kita nan tempo pa papia. Sin embargo, e ta responsabilidad, manera como a trece padilanti, ta responsabilidad di cada parlamentario cu ora bo tin nan pa bo bay hiba palabra cu bo ta den e reunion, bo a prepara bo mes, bo tin cu inscribi pi bo papia. Y un, hasta un di nan a trece padilanti di. E fraccion geel el a trece padilanti caminda cu e nan ta wardando e fraccion di berde pa asina inscribi ora pa nan tambe por inscribi cu ta normal cu ta avp lo ta cuminsa. Dus esey e onderling cosnan cu nan tin esey no tin djaber cu un presidencia di parlamento. Ami lo tin cu zorg cu e reunion ta bay tuma lugar y tur dos fraccion mi a spreek aan paso ki mishi cu niun dos di e fraccionnan no a inscribi. Ban di esei, ma tres padilanti tambe ku mi ta haya ku durante ku mi ta awoki presidensia, e par di semana ku mi ta presidente, nos ta kuminsá lat ku reunionnan. Laga nos bisa reunion ta awe dies ora i mei, e mester a kuminsá dies ora i mei, mi tin ku warda, nos tin ku, nos a kuminsá dies ora i trinta i nuebe. Warda tur hende yega na nan santu pasenshi, asina pa si nos por kuminsá. No, nos mester ta na tempu, nos tin e reunion dies ora i mei, nos mester ei na tempu pa asina nos kuminsá. Despues atrobe señora Wever Croes ke bin tilda mi tambe ku mi a e reunion ta ilegal kaminda ku e lo mi a kuminsá over di e tempu. Esei no ta no ta korekto tampoko segun reglamento van orde. Bo tin e un bo tin mei ora ora ku e e ora ta fihá. Si ta dies ora bo tin mei ora pa bo asina bo habi reunion dentro di e E mei ora einan, dus mi tabata ruim in de tijd y mi no ta comprende, e no a prepara su mes of so, el a, el a, el a haci un fout einan. En todo caso, mi ta kere cu esey ta e punto cu mi kier a trece padilanti. E no ta debi na e presidente, mi ta haya cu tur miembro di parlamento mester carga nan responsabilidad ora nan tin nan den parlamento pa nan hiba palabra. Servisio di Impuesto ta anunsiá na nan klientenan ku MFA Paradera ta den funshon i ku akinan lo sigui ofresé tur e servisionan manera semper. Nos a kuminsá duna servisio na MFA Paradera, esei ta e edifisio nobo di gobièrnu, kaminda ku nos ta invitá nos klientenan ku ta kustumá di atendé òf atendé nan asuntunan di belasting na e edifisio chikitu ku tabata tin otro banda di kaminda, ku awor akinan nos no ta einan mas na e lokalidatnan i na e momentunan aki nos ta dunando servisio di ocho or di mainta te ku tres or di atardi nònstòp na MFA Paradera. I na nòmber di Departamento di Impuesto mi kier a invitá tur nos klientenan pa akudí einan pa tur nan asuntunan di belasting manera ku nan ta kustumá di atendé kaba na e ofisina otro banda. En korto mi por bisa ku e klientenan ku ta akudí na Paradera por hasi pago di tur tipo di belasting. Tambe nan por hasi pago di permisonan di Dimas i tambe nan por hasi pago di por ehèmpel erfpacht. E un kos tambe ku nan lo por hasi einan ta si nan ke registrá un un outo, nan por pasa einan pa hasi e parti di registrashon. Esnan ku ta entregá nan plachi di nomber tambe ta posibel pa entreg'é na na paradera. I esnan ku ta bin hasi e pago di nomber di outo, nan por risibí nan steker einan mes tambe for di e kahero. Kier men ta servisionan ku nos tabata duna kaba na paradera na e ofisina mas chikito, pero awor akinan nos ta ubiká na ofisina MFA na Paradera i p'esei kordialmente mi kier a invitá nos klientenan pa akudí einan, esnan di Paradera i tambe esnan di vesindario einan, ku nan por akudí einan libremente pa atendé ku nan asuntunan fiskal. Na, esaki mi a lubida di bisa, pero mi ta bai bis'el tòg. Na e lokalidat di Paradera tambe ta posibel pa entregá tur luna e deklarashonnan di loonbelasting, BBO, BAZV, toeristenheffing i demas deklarashonnan ku e klientenan lo mester entregá mensualmente. Tambe ta posibel ku e klientenan por akudí einan i hasi entrega di nan deklarashonnan. Kier men ku e servisio tòg ta basta amplio einan i nos ta spera ku e klientenan por hasi bon uso di e lokalidat einan tambe. E Citgo Desk ku ta supos di ta situá nèt patras di Postkantoor na San Nicolas no a keda kla na tempu pa kuminsá ku e registrashonnan. Den e siguiente entrevista ta splika e motibonan. E ofisina ku ta situá patras di Postkantoor na San Nicolas ta supos di a habri awe mainta, pero pa motibonan fuera di nos alkanse ku e edifisio, mirando ku e último simannan ta tin yobi di awa fuerte, anto e dak ta ta pasa awa, anto esei ta ta un motibu ku ku nan tabata trahando riba dje i nan no a keda kla ku e edifisio. Dor di esei e a trese e tardansa pa por a hiba tur e kosnan i nan no ta kla ainda kompletamente kuné. Mi a komprondé nan ta trahando si riba dje, pero e edifisio nan no por a entregá nos pa nos por a Acomod'é pa nos atendé ku e e hendenan ku mester a bin awe mainta. Ora ku ora ku e situashon a a presentá e ora ei nos a tuma e desishon ku nos ta bai, mi mes personalmente a bai pariba i m'a papia ku tur e hendenan i m'a invitá nan pa nos bai na filial ku nos tin na San Nicolas kual ta e filial di DPL. Anto enan nos a atendé tur e hendenan ku ta ta tei. Nos a atendé nan, nos a skrijf nan in, nos a tuma nan CV i nos a yuda nan ku eigenlijk loke ku nan a bin hasi, no. Mirando ku e edifisio no a keda kla, e ora ei nos a tuma e desishon ku e ta sigui howon den e edifisio di DPL den e busstation, e nan e ta bai sigui tuma lugá. Di ocho or di mainta pa diesdos or i di un or pa tres or nos ta tuma tur e hendenan ku bin, nos ta bai tuma nan CV i nan datosnan, moda ku nos por hinka nan ariba e lista, pone nan tur pa nos tin full nos database kompleto pa nos por pasa nan pa Citgo, no? Esei ta e bedoeling. E papelnan ku e mayoria hendenan ta trese ta nan CV, nan curriculum. Tin di nan, varios di nan ku a traha kaba ku Valero ku tin un recommendation letter ta trese esei tambe. Nan ta trese e papelnan, diplomas, sertifikatnan ku nan tin, nan ta trese nan pa nos, anto huntu ku nan ID e ora ei nos ta registrá nan, anto nos ta hinka tur kos den e database. Den e database tin nan e informashonnan ku nos ta pidi ta nan nòmber kompleto, si nan tin nan email adrès, nos ta pidi nan number di telefòn, number di kas. Mayoria bes nos ta pidi nan un e fecha di nasementu, nan edat pa nos tin un bista mas o menos e leeftijdgroep ku ta buskando trabou. Nos ta pidi nan adrès i e funshon ku nan ta deseá òf nan tabata ehersé. Esei ta e basic datosnan ku nos ta pidi pa nos por registrá nan. Tur esunnan ku nos tin registrá, e bedoeling ta ku ora ku nos tin praktikamente tur registrá, nos ta pasa esei pa Citgo, unda ku Citgo ta bai ta bai filtra den kennan e ta tuma dirèkt. Despues ta pasa e e siguiente pa e hoofdcontractor ku tambe ta filtra den ken e ta tuma i asina e ta keda baha piramidgewijs baha bin abou pa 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 e contractorsnan, subcontractorsnan enzovoort. Registracionnan ta canando bon y mester bisa cu den solamente algun dia ya caba ta yegando cifranan record pa esnan cu tin speransa di haya un trabao na refineria di Aruba Citgo. Awet oficialmente cu nos a cuminsa cu e cu e registracion y nos a registra por lo menos un 225 hende. Y a bay hopi bon mes. Hende ta contento, hendenan ta nan tin hoop bek y hendenan ta cla pa traha. Dus hendenan cu bin kinan ta cla pa traha. Dus registracion ta bayendo hopi bon. Mi ta bisa, mi por bisa tambe cu e registracion ta sigui akinan mes na DBL pabou di RBC San Nicolas te cu ora e edificio di Dove habri y e ta habri, nos ta habri for di ocho ora y mei. Te ku tres ora tardi pa registrashon. Dus pasa libremente pa mas fásil pa bo bin ku bo CV i djei nos por registrá bo. E manera mas fásil pa un persona ta pa bin ku bo ID, e blou, pa nos haña bo ID number òf bin ku papel di sinku florin. Si bo tin CV ta mihó atrobe, bin ku e CV i si bo tin diplomas bin ku diplomas, nos ta kopi i nos ta registrá bo. Pues mas papel bo bin kuné pa pa mustra kiko bo kalidatnan ta, ta mihó pa bo drenta, ta mas fásil pa bo drenta e refineria. For di tres luna pasá kaba, DPL San Nicolas tabata e fuente di registrá pa pa Citgo i awe bo por wak ku kuantu kuantu hende ta tin gana di traha na Aruba i kuantu hende tin gana di drenta refineria. No hende ku no tin trabou so, hopi ku tin trabou. Pero ke hasi un, kon ta bisa, un kambio, drecha nan posishon di trabou. Dus esei nos ta wak hopi. Hopi tin trabou kaba, pero nan ke dis wak un kambio pa pa mihó. I e ta e ta bon pa Aruba mes, bon pa San Nicolas i i i i bon pa Cetco. Mas bien tambe registrashon ta mas bien pa motibu ku bo tin ku registrá Pa asina ki bo pasa via Refineria di Aruba pa nan hasi un screening, dje si bo ta califica pa locual bo registra, si ella ta fire watch of si ella ta operator por ehempel, nan por wak si bo ta califica y dje nan por manda yama bo pa hasi bo test, un drug test y si tin e cupo habri den pa bo drenta. Ke e registracion aki ta pa uno, bo ta hasi bo ta hasi e E trabou di refineria mas refineria di Aruba mas facil, pasobra ya ora nan por selecta nan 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 hendenan riba e riba parti ey. Y tambe bo dos bo por e hendenan no ta bini na boshi y y por ehempel no sa kico nan kier. Ora nan registra nan ta registra sea pa firewatch of operator pa pa nan funcion. Y di tres ta bo por bo por midi tambe Cuanto Arubiano kier drenta Citgo? Dus esey ta e bedoeling di registracion. Loke mi kier haci tambe ta yama un danki na nos minister, minister Paul Croes. Ta un iniciativa di minister Paul Croes pa abri Citgo Desk na San Nicolas. E iniciativa tambe di minister Mike de Meza. Mi kier yama un danki na nan cu nan a duna nos e oportunidad pa haci na DPL mes. Pasobra DPL caba ta un fuente di bin busca trabou na San Nicolas. Y hende sa e fuente, dje fuente ki caba, dus ta bira un fuente masha facil mes pa registra kinan como cerca. Dus un danki na Minister Paul Croes y Minister Mike de Meza. Nos ta bay pa nos siguiente corte comercial. Keda bo hunto cu nos ora nos bin bek. Ronchi de Cuba lo trece pa bo Fashion News. On your marks. Y e competencia. Kompetensia di shen meter ta start awor Siever ku rush di adrenalina i Ali ta na kabes. Korekto Andrew, Ali liderando e kompetensia keto bai. Henter Aruba ta sorprendí. Mira kon Ali ta gana inkreiblemente lihé. Pero warda, bo smartphone? Laga nos wak e ripitishon. Pero Ali bo hasi uso di bo smartphone? Sí, mi mester a hasi un transaction ku no por a warda. Pero Ali. Ku Aruba Bank su app y Aruba Bank Online bo por maneha bo asunto bancario binticuater shete for di unda cu bo ta. Aruba Bank, semper cu bo. Digicel ta ofresé e último modelo di Samsung Galaxy J5 grátis! Awor ku e pakete di Hybrid pa solamente shen florin pa luna por disfrutá di e modelo espetakular aki. Ademas, risibí sinku gigabyte di data i bintisinku florin di krédito. Oferta ta válido tanten ku tin den stòk. Bishitá un di nos tiendanan awe mes. Digicel. Ami ta Ronchi de Cuba di Trash Store y esaki ta Fashion News na Power TV. Awe nos ta bay papia di un di e tononan mas hot di fall 2016, Merlot, Burgundy, Garnet, depende con abo kier yamele, ta e cora kima, e rich dark red cu ta hopi presente riba pasarelanan global, manera Ashwin ta mustra awe, super nice den un Merlot shirt, Echt algo adecuado mustrando cu hende homber tambe por sigui tendencianan di moda. Nos ta sigui cu Estefania, super cute den e bello merlot dress aki cu gewoon ta un must have. E romper, e look ey, super nice pa den dia of anochi. Y Wendy ta finalisa cu un beyisimo lace merlot dress cu si bo kier bo por accesorisa pa e bira un evening look of bo ta dress it down pa e por ta un very nice day wear style. Nos ta bai papia di un otro tendencia interesantisimo pa fall 2016. Esaki ta jewel tones. Pensa riba e tononan di hoyanan semi-precioso. Manera Estefania ta presenta un ruby red dress super nice y super hot, especialmente pa fall 2016. Y si bo mira Ashwin super nice tambe di un amethyst shirt. Um, echt e biña scur, e biña mas un tiki mas wel hopi nice pa hende homber p'e temporada aki. Y Estefania super super nice tambe mane nos a cabi mir'e. Wendy ta continua den un bello sapphire. E sapphire tonesnan sigur ta un hot trend pa fin di aña. Pensa riba tur tono di blauw pero concentra un tiki mas riba sapphire. Esaki tawata Fashion News pa Power TV. Stichting Reclassering ta cumpliendo 55 aña y ta lanzando nan campaña Double Up 55. Durante un rueda di prensa a duna e siguiente detayenan di e campaña aki. Pa bo ta un fundashon ku ta eksistí 55 aña den pueblo, yudando rehabilitá nos hóbennan. hende muhénan, hende hòmber den nos komunidat. No ta fásil, pero nos tin e ánimo pa sigui hùp na e siguiente 55 aña. Reclassering ta un fundashon ku ta yuda ora un hóben kai será, ora un hende mayor di edat kai será, ora un hende femenido, femenina kai será. Nos t'ei pa duna e sosten na e famia. Durante tur e 55 aña Reclassering ta tin hopi reto. Pero aunke nos ta tin e retonan, ainda nos tin e animo pa sigui. Paso si nos no saka un man, ken t'ei pa e personanan ku kai será? Awendia nos ta mira e seguridat den pueblo, nos ta papia di dje tur dia. Pero ta kinan na Reclassering nos ta yuda i sinta kombersá ku e personanan aki pa e aktonan aki stòp. Nos tin vários proyekto ku Reclassering a hasi atraves di e añanan. Nos tin, por ehèmpel, ora tin problema ku school dropouts, nos a bin ku un proyekto ku yama Leerwerktraject. Den e proyekto aki, hóbennan banda di bai skol, nan ta haña tambe e oportunidat pa siña un trabou na un ofishi, na un doño di trabou, pa despues nan por logra haña un trabou. Nos tin hot topics di hóbennan, delinkuensia ta hòrtando den kasnan di hende, reklasering ta aportá na duna guia individual i nos ta duna guia den grupo. E guia den grupo nos tin un proyekto ku yama tops, kaminda ta konsientisá e hóbennan riba kiko realmente nan ta bezig kuné. Pakiko bo sta hasiendo daño na boso mes, boso mayor, boso komunidat? Despues di un kantidat di siman ku nan ta sigui e proyekto aki, bo ta mira ku e hóben ta bin realisá ta su pais, ta su famia i ta e mes e ta stroba di bai dilanti. Pero pa tur e proyektonan ki nos mester di finansiamentu tambe. Laga nos ta ere, paso nada ta kai feshelo. Banda di esei nos tin un programa ambulante ku ta konsientisá riba e abuso di droga. E problema di gangs tambe, kon nos kier ataká e problema aki ta dor di bin ku un proyekto yama Banchi. E banchi ku ta monitor unda e persona ta bai, unda e ta, pa e kaminda kana bon den durante nan periodo di rehabilitashon. Pero pa esaki tambe mester di fondo pa sostené. Nos ta un fundashon i ta nos tarea pa nos buska e fondonan pa kompletá e proyektonan aki. Ta pidi komersiantenan i hendenan individual pa aportá ku 55 florin, ku ta e sifra simbóliko pa ku nan selebrashon. Fundashon Rancho awo ta konta ku un sentro di aktividat den Koningstraat. 14 di òktober ta e fecha di e apertura i na e sentro di aktividat aki lo tin hopi aktividatnan interesante i kreativo pa asistí. Algo ku ta ta poniendo ya kaba den e statutonan i den e plannan pa asina ei nos por yega na un sentro di aktividat Rancho. Anto esei ta bai ta e lokual ku ta bai pasa awor. Dus eigenlik pa djabièrnè awor dia 14 nos lo hasi e apertura di un sentro di aktividat Rancho kual lo wòrdu òf ta ubiká eigenlik den Koningstraat 38. E ta un kas monumental di un famia di famia Tromp. Komo fundashon nos ta tum'é over, nos ta kuminsá hür i asina ei nos kier a kuminsá ku un otro era tambe pa Fundashon Rancho, kaminda ku nos ta bai tin un sentro di aktividat kaminda ku diferente kuestionnan di eksposishon, poesia, arte, tur lokual ku tin di aber ku mantenshon di un historia, un kultura tambe di e bario di Rancho, pa asina ei nos por tin hendenan ku ta traha obra di man, bo sa, trese informashon. Enkele un sentro kaminda ku tur hende ta bai ta bon bini, kaminda ku sigur pa djabièrnè awor nos ta bai tin un promé eksposishon atrobe ku ta bai un tiki over di e boto miniaturanan, pero ya e historia di e peska di rancho enkele esei ta un parti hopi krusial di e kultura i esei nos ta trahando riba dje tambe pa por sigui konservá. Kers un bisa esaki ta bai ta un lugá pa eduká tur mucha ku ker siña mas di. piscamento y tambe boto miniatura esaki nan? Bon, esey ta e basico, mirando cu e boto miniatura a wordo poni como un parti di inmaterial tambe como fundacion, nos a trece esey dilanti, esey tin dje ber cu UNESCO. Y esey eigenlijk ta e direccion cu ta bay, mester bay ya mas den boto mas grandi, sobra ta un tradicion cu a bay perdi. Y un boto crioyo tambe caminda cu ta cuminsa for di boto miniatura pa e por yega na un boto mas grandi. Dus actualmente nos ta trahando pa yega na e next step pa traha un boto di piscador crioyo, di e temponan ya di boti bela. Y esey ta e enfoke cu ta bay tin awoki for di e centro di actividad di rancho aki den Koningstraat. Cu e centro actividad cu ta bay bin awo nos ta bay tin verschillende gruponan cu ta cay tin hende di edad, tin muchanan yong, muchanan diferente edadnan, pero tin cada grupo nos tin un proyecto p'e. Ban bisa nos tin un proyecto caba cu ta canando cu ta Table pa Click, nos tin proyectonan cu ta Adopt an Alley, tambe nos mester sigui cune, pero e centro actividad tambe ta bin cu workshopnan di artistanan cu ta haci obra di man, cu tambe ta bin haci nan workshop einan y nan ta bay ya purba di envolvi e hendenan den bario tambe pa dun mee cu e workshopnan cu ta bay lo ta bay ta bin awo. E materialnan pa traha, por ehempel, boto miniatura esaki nan nan hende mes mester trese, boso ta bai tin esaki disponibel, kon esaki tin keda di otro? Esakinan tur ta proyectonan cu nos ta pidi fondo p'e. Nos ta trahando riba fondonan awor akinan y nos ta spera cu pa otro aña unda ora nos cuminsa cu eigenlijk e programa cu ta bai bin, e ta cuminsa januari 2017. E ban bisa esei ta e fecha ku nos ta kuminsá e lèterlik ku tur e workshopnan ku ta bai bin den futuro den e sentro di aktividat. Awor ku nos ta planeando hopi kos, nos ta trahando riba dje i pa 2017 sigur por haya mas un programa mas duidelik, un programa mas mas bon skibí i tambe poní i hende por mèld nan mes an tambe di e ora ei padilanti. Esaki ta ki ora bo ta bai hasi atardi, den siman, den fin di siman, ki ta e plannan? Wèl, nos tin diferente ban bisa workshopnan, ideanan. Awor ki nos ta trahando riba e programa poko poko. Nos tin artistanan, mi no sa si nos por menshoná un nòmber, ku ta Trudy Lamp òf ban bisa asina Lia Maldonado. Hendenan asina ku ta bai yuda nos ku e workshopnan ku ta nos lo wòrdu duna wòrdu bai hasi den e sentro di aktividat. Ke men Awor ki bo por pensa awor kiko awor nos ta trahando riba e programa, keda let op, keda like nos Facebook page, tuma kontak ku nos, si bo kier inscribi bo mes awor ki pa bo haya mas informashon, duna nos boso email, anto asina den futuro workshopnan ku lo bin, bo ta e prome ku ta riba lista. Nos ta bay cumpli cu nos ultimo corte comercial, ora nos bin bek nos lo tin noticianan internacional. I'm about to reclaim the city. This is only half of the memory. It's just part of the path that you never see. I feel like I'm the last of a legacy. Like I'm out running the past. These walls could talk, they will sing to me. The title best ever got a ring to me. When it's too true, you know it ain't pretty. I'm about to reclaim the city. What you see is what you get. Ku CMB i haña te ku mil florin cashback. Finansiá bo outo na 7% i haña te ku mil florin di cashback riba e dia ku bo firma. Ku CMB no tin ningun gastu adishonal. Lokual bo kalkulá, esei ta lokual bo ta paga. Bishitá nos na autonobo dòt kòm. Pidi bo agensia di outo pa e mihó deal. What you see is what you get. E oferta aki ta válido te ku 12 di sèptèmber 2016. Benefisiá di e tarifanan di roaming mas abou ku Roam Like Your Home ora bo ta biahando pa Merka, Hulanda, Karibe òf Latinoamerika riba e rèt di Digicel. Pa aktivá, marka strea 153 hash di bo selular ora bo ta na Aruba òf ora bo yega bo destinashon. Klientenan prepaid ta paga dies florin pa dies dia, klientenan postpaid ta paga 25 florin pa 30 dia. Ku Roam Like Your Home, tur yamada risibí ta gratis i surf pa solamente 50 dollar cent pa megabyte. Pa mas informashon di Roam Like Your Home, bishitá digicelaruba.com. Pa National Coming Out Day, lidernan di e komunidat LGBT ku a riska nan bida pa igualdat ta konta nan eksperiencia. We were thrown out like trash. We had electric shock treatments to make us straight. We had so many horrible things happen to us. I think one of the hard things about being a transgender or gay person or anything different than what the normal elk is, is that they don't feel as if you belong and they make sure that you understand that at every given moment. In the beginning, uh, there was a lot of bullying. So just being who you are and how you presented yourself, and this was in New Jersey in the 1950s, uh, there was always a threat of physical attack and assault. So it kept you on your toes. It, it also made you very anxious. Um, I went to an all girls school and I was constantly being pulled out of class to be counseled by the nuns, the Catholic nuns, um, who were telling me all kinds of things that they were actually, you know, not in support of, like go and get yourself a boyfriend, go and put on some makeup, grow your hair long. I did not want to be this way. I really didn't. I wanted to be like normal little boys. So I decided one day that I would join the military. If the military can't make me a man, nothing will. I think gay bars, uh, you know, particularly at the time I was coming around, really provided a sanctuary. Uh, you could relax, uh, be with people uh, that you liked, that hopefully liked you back, and kind of forget the outside world and all the discrimination and hate. One of the things that the police were doing when they were arresting uh, us at that time was putting us in hospitals because they thought that we were mentally insecure and that we were deranged people by wanting to dress in the manner that we chose instead of putting us in jail. It's changed since then, and now we go directly to jail, and we're filling that up as we speak there is this laissez-faire thing. Well, you know, all right, gay people here, but I, they can't be married. Oh, yeah, but I don't want them to be my doctor. No, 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 no. I, I would love people like that to learn from Orlando that they've had a responsibility for what happened in, in Orlando. They're not absolved. We come a long way, but we still have a long way to go because transgender girls and boys are still being killed because of who they were meant to be. It hasn't stopped. It's just the hatred of the community of us being different. Haiti a sufri un golpi fuerte durante di horcan Matthew, na unda cifra di fayecido ya a yega mil persona. Pero esaki ta solamente comienso ya cu otro desaster a renace y esaki ta colera. Colera ta un enfermedad transmiti a traves di awa y por causa morto den solamente horas si no wordo trata. Trahadornan di salud ta suplicando pa haya ayudo necesario pa por controla esaki. Nou bezwen sewòm oral, akwatab e jif pou n wè kòman n ka sove vi moun yo paske yo vrèman dezole nan men nou. So the UN came a lot closer to apologizing than they've done in the six years since they caused the epidemic, um, but they're still not quite there. They, they referred to our involvement, um, but they didn't say meaningful phrases like, we brought cholera to Haiti and we're extremely sorry about it. Tensions are already mounting as people await help. A massive response is required. Nacionnan Uni por fin a admiti cu e brote di colera cu a cuminsa na Haiti na aña 2010 ta nan culpa. Kolera ta wòrdu kousá dor di un vírus transferí pa residuo humano i loke sosodé ta ku un grupo di 454 sòldat di Nashonnan Uní ku a wòrdu trasladá pa un base serkano na 2010 resientemente a yega for di un mishon na Nepal ku tabata en medio di un brote di kolera i e residuonan di e base a wòrdu desemboká den algun parti di un riu na Haiti. Sientífikonan ta argumentá ku esaki ta e úniko kousa posibel di e epidemia aki. Kada shete sekonde un mucha muher menor di edat ta kasa en kontra di su boluntat i despues den korto tempu ta sali na estado. Esaki ta sosodé tur dia na paisnan manera Afrika, Ethiopia, India, Brazil i hopi otro mas. रमाइलो यस्तै हाँसी खुसीमा जान्छ क्या भविष्य सोचेको थिएँ त अहिले त के को हाँस्नु जान्थेँ। साथीहरू स्कुल जाँदा रहर लाग्छ अनि बिहे किन गर्यो जस्तो लाग्छ। बच्चाको बारेमा कसरी पाउँछन् के गर्छन् भनेर केही थाहा छैन। मेरो पेटमा अहिले बच्चा छ, 7 महिना भयो। यति सानै उमेरमा अनि यति छिटो बच्चा भयो जस्तो लाग्छ, आफैलाई अप्ठ्यारो लाग्छ। तिनवटा दुईवटा बच्चा भएर बित्यो, यो तेस्री हो, तेस्री बच्चा हुने। त्यही हो, तिम्रो उमेर सानो भयो, उमेर सानो भयो त्यही कारणले बच्चा बित्यो, त्यो तिमीले पेटमा बच्चा पचाउन सकिएन, तपाईँको पाटेघर सानो भयो। मेरो जस्तो हालत मेरो छोरीको नहोस्, दिजलले उनलाई यसो धर्म राख्नु भएन। Matrimonio infantil ta komun a lo largo di historia pa un variedat di rason, manera por ehèmpel, pobresa, inseguridat, rasonnan polítiko òf simpelmente ku ya e ta un tradishon. Fundashon Girls Not Brides a desaroyá un teoria pa demostrá e variedat di enfoke nesesario pa stòp ku matrimonio infantil. Un di nan ta pa empoderá i eduká tur ser femenino, ya ku e rason number uno ku esaki ta pasando ta e kreensia diferente di kultura, ku e ser femenino ta inferior na e maskulino. Pa mas informashon di esaki bo por log on ariba www dot girlsnotbrides dot org. Mi kier a duna bo masha masha danki pa e atencion. Esaki tabata tur e informenan pa awe. Ami ta Julissa Margarita y esaki ta Power News. Cuida bo curpa, cuida esun manda di bo tambe y percura pa semper bo ta riba e caminda corecto. Te cu otro biaha.